Kalau kucing tidurnya ngorok, normal nggak sih? Bisa jadi normal. Beberapa kucing memang suka ngorok saat tidur, apalagi yang hidungnya pesek seperti Persian. Apalagi posisi tidurnya kucing tengkurap atau miring, tandanya dia lagi tidur nyenyak banget. Tapi kita juga harus waspada kalau ada kucing yang ngorok, disertai napas berbunyi saat bangun, atau hidung meler dan bersin-bersin. Ngorok itu tiba-tiba muncul tanpa sebab. Nah, penyebab serius bisa ditandai dengan infeksi saluran pernafasan, obesitas, dan bisa jadi alergi atau asma kucing.